Kadang normally itu long kisah dan saya penang litum dan hamsta me kadang mang pajirik lo. Pinin litum kita amji ke jiri kendeng dak keruni pe sedamik ji mate pilang pian sedamik ji. Rasenang litum hamsta me tuar ke heno kimi yang paklang kon iko. Dai normally litum ho. Ni long man ke do ke jo. ओए जोर लगा के मारो आराम से थांग दे हिlang दे आरो Normally itu litum long kiss adventure hin pen dak jiri kendeng nang jui bang ke la litum jura pikpet lo la tum bang yo la bisang hudu lapu bang ke lapu ta bisang lo hapu ke singti sang hu lapu ta pro sang hu lapu bang ke alang tum nang sedap tu na jok dak an litum han long ni long thom nang pa jui jui long lo la si alang litum han same churu par pik lo la pen ke mui prang same ni litum wang thulang la pen ke jong senang litum jong si wang ji pulo tang ke hedi alang tumhan humbi glo te chok lo bang pa jui podak kala dinara langsun pen nong kerla langsun di kala bang nang pa jui pen pot la pen ke dak la thengyang thu aper thera nang jui long po la selang tumhan same churu par pik lo nang tum kupine kuik lang ma to Kadom Pini alang li longki adventures dak ni tumorong jirendeng wangsi alang ipan along dinner langsun lapen nukerla langsun paklang pon iklo ni orang par alang li selang tumbang non ciru cukup pulo lah sih dame jume ta đây ma kru sang ho quê lo nang li tung wang lo jat lo churo lo an ke ni tung ta un an ba nang bori pidung lo na piklang lo an ke tar kalang lo porque non mo next time le bang thi putame nang khobor thuno next time dan la son thot pini son nang kabor I ason si non ta mo aprang ke bai ta nang bori dung thu po ta chalo ma ta de ente normally tum yo la pani kalo la so vlog lang bang ke la kine son hotur tu jiri kendeng la bang la ansi kang tonik lo la siang li tum stame nang sirap nang situ dun non la pen ke
tin ne pen subscribe ik tha la pen ke comment along sta menang li tum jiri kendeng per thi kuson ma putok ik tha la panik cholo don marli tum jo dumi thak me dei ho comment like share dan subscribe tadi Korte doan dum tade ho. Ting ne ri subscribe.